إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Ибн Батти. КхидӀа кхо хьадуьйцу, وقال أبو قلابة аьлла. Цо элира аьлла. АллахӀан аят далош, сурат АӀраф чуьра. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Баккъалла а, и эса лаьцнарш шайн Дела, царна хир ма ю АллахӀегара оьгӀазло а, шайн Делегара, иштта сийсазалла а дуьнен чохь. Иштта эхарт дийнахь ша бекхам бо, дуьнен чохь а бу бекхам цӀе кхуллучарна. ЦӀа далахь цара кхоьллина йолу цӀе хӀун яра хьуна аьлча, эцу деше, гулла а дина деши, цуьнах эса а дина, эцу эсан Дела а лаьцна, Ӏибадат дира цара. Цу кепара АллахӀан тӀе цӀе кхоьллира цара. И муха АллахӀан тӀе цӀе кхоллар хӀумаш дуккха а ду, царах цхьаъ муьлуг ду, масала, АллахӀан шарӀ дӀа а даьккхина, кхин шарӀ хӀоттийни, кхин хьукам хӀоттийни, иза АллахӀан тӀе цӀе кхуллуш верг хуьлуш ву. Масала, АллахӀ Дала хьукам даийтина вайна: «السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما», аьлла. ХӀума лачкъийна волу стаггий, хӀума лачкъийна йолу зуда, церан куьг даккха аьлла. Нагахь санна цигахь бехкамаш кхочуш хилахь, шарӀехь хӀума лачкъийна волчунна куьг даккха дезаш ду. Масала, и хӀума лачкъийнарг кхиъна валахь, хьекъал долуш валахь, цо лачкъийна йолу хӀума догӀа тоьхча лачкъийна ялахь, цо лачкъийна йолу хӀуманна динари 40 дакъа а далахь, и ша лачкъийнарг, и цо лачкъийна йолу хӀума цхьаьна стега ялахь, ша иза цо цхьа мацаллина лачкъийна яцахь, бехкамаш бу цигахь. Амма и бехкамаш цигахь буьзнехь, эцу стеге куьг доккхуш ду. Амма и хӀума лачкъийча куьг даккхар дӀа а даьккхина, кхин хьукам хӀоттийни, гӀуда тухуш хуьлийла иза, я чувуллуш хуьлийла, башхо яц. Цара цигахь АллахӀан тӀе кхоьллинарг цӀе ю. АллахӀца Дела ву аьлча цӀе хуьлу, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга дехар цӀе кхоллар ду, тӀаккха кхайкхар, дуй бала АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду, ша долу хӀума. АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам леладар, иштта АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду иза. Аьлча, цуьнан хьакъ хьан санна са ду я доцчунна ду аьлла, и АллахӀан хьакъ дӀадалар ду и кхечунна. Цундела ша зулам иза хӀун ду, أن تضع شيئا في غير موضعها. ХӀума хӀокху охьайилла езачу кхуза ца юьллуш догӀа охьайиллар иза зулам ду. И хӀун ду тӀаккха? АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ву хьо, амма цо Ӏибадат доцучунна до. АллахӀе кхайкха деза, амма цо доцучуьнга кхойкху. АллахӀан хьукам леладан деза, амма цо кхечун хьукам леладо. Иза ша дерриге АллахӀан тӀе цӀе кхоллар ду. Иштта эцу Бану Исраилса Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен Делаца къамел дан ваханчу хенахь, АллахӀца къамел дан ваханчу хенахь, 30 буьйсанна юха Дала кхин 10 буьйса тӀетоьхна. Меттахь Мусаний, цуьнан Далланий вай дицделла аьлла, Самири бохуш волу цхьана мунафикъо, цигахь царна юкъахь хилла волу, деши хьагулдина, дешех эсий доьттина, эцу эсанна Ӏибадат дина царна. ТӀараш детташ, шакарш лоькхуш, цунна гонахьа хьийзаш. И ду хӀокху аятехь дуьйцург: «إن الذين اتخذوا العجل», баккъалла а и эса шайн Дела лаьцнарш, «سينالهم غضب من ربهم», царна кхочур ма бу шайн Делегара оьгӀазло хир ю царна, «وذلة», иштта сийсазалла а, «في الحياة الدنيا», дуьнен чохь. Царна хила а хилла. «فاقتلوا أنفسكم», аьлла. Царна хӀун дан деза, тоба де, шайн догӀмаш дай аьлла. Цу кепара и эсан Ӏибадат динарш барий, уьш ша берриге цхьана метте хьагулбина, вовшийн байа безаш хилла цара, Дала и таӀзар дина царна. Иштта вовшийн байа реза хилларг царна гечдеш. Амма Самири Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелна. Иштта, и массарна ду и боху хӀокху аятехь, «وكذلك نجزي المفترين», иштта шен тӀе цӀе кхуллуш берш буй, ша берриге царна иштта бекхам бу боху Дала ша. Цу кепара бидӀат лелош верг, хӀокху дуьйцуш дерг бидӀат ма дайца, бидӀат лелош верг, я мунапикъалла леладеш верг, я муртадалла леладеш верг, уьш ша берриге а ша дуьнен чохь сийсазбийр бу боху Дала. Дуьнен чохь церан сийсазалла тӀе а яйтина царна, иштта дӀаоьцур бу ша уьш боху Дала цу кепара. Дуьххьара царна хуьлуш йолу сийсазалла муьлха ю хьуна аьлча, АллахӀа ша царна вицво. АллахӀа ша царна вицво, хьахаво. Цу кепара АллахӀа шен дин дицдо царна, леладо. Цу кепара царна иштта бусалба нах ца безало, АллахӀ ца везало, цуьнан дин ца дезало. Цу кепара цара къахьоьгуш хуьлу, керста дин дӀахӀотто гӀерташ. Цара къахьоьгуш хуьлу керста нахана гӀо деш. Амма бусалба дина гӀо деш ца хуьлу уьш, иштта бусалба нахана гӀо деш ца хуьлу уьш. Цу кепара дуьххьарлера и сийсазалла ю церан. ШолгӀа йолу сийсазалла нахана уьш ца боьзуьйту Дала. Нахана уьш ца боьзуьйту Дала. И шолгӀа сийсазалла ю, юханехь Дала хӀаллакбо уьш, цӀий Ӏанадо церан, керста болуш дӀа а буьгий, дин чохь боцуш, юха жоьжахатан чу кхочуш цхьа шеко йоцуш. قال أبو قلابة, Абу Къилабас аьлла хӀокху аятан хьокъехь: وهي جزاء كل مفتر إلى يوم القيامة. АллахӀан оьгӀазло, АллахӀан сийсазалла дуьнен чохь, иза тӀейогӀур ю, боху цо, хӀора АллахӀан тӀе цӀе кхоьллина волчунна, стаганна, зудчунна. ХӀора АллахӀан тӀе цӀе кхоьллинарг вари, цунна дуьнен чохь сийсазалла хир ю, АллахӀан оьгӀазло хир ю. وقال أبو قلابة, иштта Абу Къилабас кхидӀа боху: إن أهل الأهواء أهل ضلالة. Баккъалла шайн лаамаш тӀе а хӀоьттина лелаш берш, уьш ша тилабелла бу. ولا أرى مصيرهم إلا إلى النار. Цу кепара шена гамаза го церан берзара жоьжахати чу бен. ХӀунда аьлча хӀинца хӀокхуьнан дашанна чӀагӀо еш Къуръан чохь деана аят ду: أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Хьуна моьтту шен, хьуна моьтту, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, сурат Фуркъан чохь, шен лааман тӀе а хӀоьттина лелаш верг хьайга нислур ву. Шен лааман тӀе а хӀоьттина лелаш верг хьоьга нислур вац, хӀунда аьлча иза хьайба санна ву, я цул совнаха кхин хьайбел а эш ву, боху Дала, акхарочул а кхин эш ву иза. И бохург ду и хӀокхуьнан, цундела шен лааман тӀе а хӀоьттина лелаш верг цуьнан верзар дан ма дац жоьжахати чу бен. فجربهم فليس أحد منهم ينتحل رأيا أو قال قولا فيتناهى دون السيف، وإن النفاق كان ضروبا. Муьлхха и мунапикъалла хьал хилла долу, масала, элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьнгара мунапикъалла даьлча, я Ӏумар со волуш хилла, Дела реза хуьлийла цунна, ша корта баккхий цуьнан олуш хилла цунна. Цу кепара мунафикъийн таӀзар корта баккхар бегуш ца хилла. Ткъа бидӀат лелош верг иза чул ирча ву дуьнен чохь. ХӀунда аьлча мунапикъалла дерг иза шена зен деш ву иза, амма тӀехула цо хьо санна гойту ша, динах керла хӀумаш тӀе ца деш цо. Амма бидӀат лелош верг, цунна цӀа делахь ша нийса вуй хеташ, мунафикъана-м хаа ма хаийта ша нийса воций. Мунафикъана хаьа ша нийса воций, мунафикъо цу кепара шен доцург гойту, со хьо санна ву хьуна бохуш. Амма бидӀат лелочо, цо муххале а, хьо хьо ву, со со ву, хьо со санна хила веза бохуш, ша дин тӀедиттина долу хӀуманаш бух боцуш долу, уьш хьуна кхечунна хаза дан гӀерташ, марза дан гӀерташ лела уьш. Цу кепара ша муххале нис ца ло, хӀунда аьлча ша нийса хета цунна баккъалла, ша Делан динехь мел боккхуш ву бо бидӀат лелочо. ТӀаккха иза мунафикъий а корта боккхуш хилча, иза бидӀат лелочунан корта кхин чӀогӀа баккха безаш бу. وقال سفيان الثوري, цо боху: كل أهل هوى فإنهم يرون السيف على أهل القبلة. И лааман тӀе а хӀоьттина лелаш болу нах барий, бидӀаташ лелош болу нах, эцу кепара муртад нах, мунафикъ нах, царна массарна гама го боху Дала. Аьлчи Суфьяну Саврис. Нийса некъа тӀехь болу нах барий, суннат лелош болу нах, уьш байар го царна массарна. ХӀунда аьлча цара еш царна новкъарло ю. Цара царна тӀе цӀераш кхухку, уьш иштта бу, вуьш бу, хӀара бу, дора бу боху цӀераш, цара тухуш йолу цӀераш вай юхур яц, вайн массарна а хууш ду иза. Цара и цӀераш тохуш, тӀаккха уьш байа беза бохуш, цара хӀун до, таханлерчу дийнахь санна, керста нахаца барт беш, и суннат лелош болу нах бойу цара, чу а лелхаш, дӀа а кхоьхьуш, массо а кепара агӀора, шаьш и бидӀат лелош берш цу керста нахана накъостий доттагӀий хуьлуш. Юха кхидӀа и бусалба нах байа а бойий, хьалха жуьгташ муха дора, пайхамарш байа а бойий, Ӏалайхимуссалату вассалам, той хӀоттора цара. Эцу кепара бусалба нах бойу а бойу, юханехьа шайн зуькарш до цара, шайн мовлидаш доьшу цара, шайн цигахьа, шайн мел боккху цара шайн дагахь. И ду и кхузахь дуьйцург. Аьлча и бусалба нах байара царна шаьш шайн меле хета. Иза нийса хета царна. Оццул чӀогӀа ирча цамгар ю ша бидӀат. Вай хьалха ма-аллара, зина лелош верг, хӀума лечкъош верг, цунна хаьа ша лелош дерг нийса доций, ша лелош дерг Дала хьарам дина дуй. Цундела ша лелош дерг къилахь дуй а хаьа цунна. Цундела цӀаьллиг цкъа ша лелош дерг дика хӀума я ша лелочунна реза ца хуьлу иза. Дахкохь вуьйлуш юхадеш а хуьлу цара. Дахкохь ца валахь, ша лелош дерг нийса доций хаьа цунна. Цундела дӀа а хӀоьттина, лелаш ца хуьлу и стаг, хӀей-нах, хӀей, зина деш, и дика хӀума ду шуна ца олу цо. ХӀей-нах, хӀей, хӀумаш лечкъош, и дика хӀума ду шуна ца олу цо. Я иштта кхидӀа долу къа. ХӀунда аьлча цо и ша дичи, и къамел цхьаллиг царна тӀелоцур доций хаьа цунна. Ша и зина лелош волчо лоцур дац цо дуьйцург тӀе. ХӀунда аьлча цунна массарна хууш ду, зина хьарам хӀума дуй. Амма бидӀат иза инзаре чӀогӀа боьха цамгар ю. Зина лелочо ша лелош дерг къайлаха леладахь, бидӀат лелочо ша лелош дерг тӀохула леладо. ТӀохула леладо цо. Цу кепара ша массарна ган лууш хуьлу иза, массара ша лелош дерг леладан лууш хуьлу иза, массарна и хьоьхуш, гойтуш, ницкъ ма-ббу воллуш хуьлу иза цу тӀехь къахьоьгуш. Цу кепара цунна го, боху хӀокхо, Саврис, цундела боху, и нийса верг вуй, иза вен бен кхин агӀо ца го цунна. И бидӀат лелочунна, бидӀат ца лелош верг вуй, и вер бен кхин агӀо ца го цунна. Масала, мунафикъийн сифаташ хьадуьйцу Дала: «ومنهم من عاهد الله». Царах цхьаберш бу боху Дала, шеца барт бина, амма барт бохийна цара. «ومنهم من يلزمك في الصدقات». Цхьаберш бу, хьо декхар ваьшша, шайна ахь сагӀа дала. «ومنهم الذين يؤذون النبي». Царах цхьаберш бу пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хала деш, цунна зе деш, цунна Ӏиттарш еш. Масала, тӀе а бохуй цуьнга, хетта а хӀоьттий, «هو أذن» олуш, лег ду и олу цара цунна. Мунафикъ нах, аьлча шена хьан хезнарг хьадуьйцуш ву и олий, цунна буьхтанаш, гӀийбаташ деш, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, лера и мунафикъ нах. Иштта кхин тӀех ша лера иштта царна. ГӀийла вай, оьшур вай, вуьйр вай, тилбелла бай бохуша, хьашт мел доцу хӀума дийцара цара. Шайн и олуш долу дешнаш бес-бесара далахь боху кхо. «واختلف قولهم», цара олуш долу дешнаш, хӀораммо шен-шен дош олу цунна вониг. «واجتمعوا في الشك والتكذيب». Амма гулбелла цхьаъ хуьлу уьш шекон чохь а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар хиларна тӀехь. Иштта и харцвар тӀехь, цу тӀехь барт хуьлу церан. Аьлча хӀокхо цхьаъ олу, вукхо кхин олу, вукхо важа олу, цара олуш долу дешнаш бес-бесара ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Таханлерчу дийнахь иштта цара олуш долу дешнаш бес-бесара ду бусалбачу нахана. Амма цара лелош долу суннат, иза харцдар тӀехь барт хуьлу церан. Цу кепара бидӀат лелош болчу наха шайна магадо даиман массо а заманахь суннат лелош болу нах барий, и бидӀат шайн магош доцуш болу нах барий, шайца боцуш болу нах. Уьш байа магадо цара даиман, церан Ӏеламчу наха магадо, керста нахаца барт бина. Даиман и бидӀат лелош болу нах, церан даиман барт хуьлу, цкъа а дов ца хуьлу керстачу нахаца. Церан даиман дов хуьлу, аккха барт ца хуьлу суннат лелош болчу нахаца. «وإن هؤلاء اختلف قولهم واجتمعوا في السيف، ولا أرى مصيرهم إلا إلى النار». Шаьш алар тӀехь хӀинца ма-аллара уьш бекъабеллехь а, хӀокхо иштта, вукхо важа олуша, емал во цо шен-шен кепара. Шена-шен дагадеанарг олуш. Амма церан барт хуьлу бакъдерг харцдар тӀехь. Иштта церан барт хуьлу и суннатехь лелаш болу нах уьш байа безаш хилар тӀехь шайн кхетамехь. Цундела цара олу, керста нахаца барт бина, и суннат лелош берш байа беза. Цу кепара цара царна тӀе цӀераш кхухку, шу ахча дууш дуй, шу хӀара деш ду, шу важа ду бо. Шаьш лелош дерг шадерриге цара лелош ду бохуш, царна тӀе а тоттуша, нахана уьш вон буьйцуша, нахана уьш байа беза бохуш къамел до цара, уьш байар ялсамани чу боьлху бохуш. Цундела боху хӀокхо: «ولا أرى مصيرهم إلا إلى النار». Цу кепара шена ган ма ца го, уьш берзар церан бахар жоьжахати бен. قال أبو قلابة, хьашиятехь боху хӀокхо: مثل أهل الأهواء مثل المنافقين. И лааман тӀаьхьахӀоьттина лелаш болу нах, уьш мунафикъ санна бу, аьлча, цхьатера бу уьш. ХӀинца дуьйцун долу хӀуманна тӀехь. И муьлург ду? فإن الله تعالى ذكر المنافقين بقول مختلف. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь и мунафикъ нах бийцина бес-бесара дешнашций, аьлча, хӀокху мунафикъо хӀара аьлла, вукху мунафикъо ваза аьлла, цара хӀора аьлларг. وعمل مختلف, иштта, Ӏамалш бес-бесара яра церан. Масала, цхьамма, «إن بيوتنا عورة» боху, ша ма вахийтахь, ма вигахь хьайций, гӀазоте, джихаде, хӀунда аьлча шен цӀено лардан цхьа а вац боху цо. Кхечо боху: «لا تفتني», ша питана чу ма кхоссахь, хӀунда аьлча цигахь болу зударий хаза бу, ша зинан тӀе вожарна кхоьрура боху цхьамма. Вукхо боху, хӀара санна, хӀорш санний, осалий, кхоьруший, гайна дайший гина бац аьлла, цхьана мунафикъо кхечу кепара аьлла. Вукху мунафикъо, масала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнанна тӀе цӀе кхоьллина. Аьлча церан хӀоранна зенаш бес-бесара ду, церан шайн мунафикъ хилар гучу долуш. Амма, Ӏамал иштта бес-бесара ю церан. Амма вовшахкхетар тӀехь цхьатера хуьлу церан. Стен? الضلال, тилбалар цхьаъ ду церан. وإن أهل الأهواء اختلفوا في الهوى، في الأهواء. Шайн лаамаш тӀехь уьш бекъалахь а, масала, и муха хуьлу? ХӀокхеран хӀара вирд ду, вукхеран важа вирд ду, дочеран кхин вирд ду. Шайн лаамаш бекъабелла. Амма уьш ша берриге а тилар чохь бу. Цхьаллиг цхьаъ царах нийса вац. ХӀунда? ХӀара вирд, я и вирд, я важа вирд, я дора вирд, цхьаллиг цхьаъ и вирд дац шен бух болуш. Я Къуръанан чохь, я суннатехь. Цо хӀун гойту? Лаамаш, хӀорамма шен-шен лаамаца даьккхина ду иза. ХӀора вирда шен-шен лаамаца цхьамма даьккхина ду. Вай хӀара вирд доккху аьлла. Юха вукхара цхьа хан яьлча важа вирд доккху аьлла. ТӀаккха хӀора шен-шен лаам бу иза. Амма церан массерий вовшахкхетар тӀехь цхьа хӀума ду. ХӀун ду? Тилбалар. Иза тилвелла ву, хӀаза тилвелла ву, ваза тилвелла ву. И боху кхо. الضلال. Тилбалар тӀехь цхьаъ ду церан. وإن أهل الأهواء اختلفوا في الأهواء. Шайн лаамаш тӀехь уьш бекъабеллехь, тилбалар тӀехь уьш цхьаъ бу. واجتمعوا على السيف. Иштта церан барт хуьлу, бусалба нах байар тӀехь. Цундела барт хила беза бусалба нехан, уьш совцабар тӀехь. وقال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббаса элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «من فارق الجماعة شبرا فقد خلق رقبة الإسلام من عنقه». Мила валахь цхьаъ дӀахаьднехь жамаӀатах цхьа ша, куьйга цхьа ша. Иза, ислам, логах дӀахаьдда ву. И муха хуьлу аьлча, масала, исламах ша вихкина ву цо, амма нагахь санна и жамаӀатах дӀахаьдди иза, исламах ваствелла дӀа ма вор вара иза. Я кхечу кепара цхьа масал далийча, масала, ахь лаьцна говр ю, я эмкал ю, я уьстагӀ бу, ахь хьалаьцна бу иза. Ахь хьалаьцна бу, и лагах бихкина мел бу, амма ахь лаг дӀадеш дӀа муха гӀур бара хьай, я дӀа муха гӀур яра хьай. Эцу кепара, и жамаӀатах нагахь санна хьо цхьа ша дӀаволий, и дам жамаӀатах дӀахаьдда ву. И жамаӀатах дӀахадар ислам динах дӀахадар ву боху. ХӀунда аьлча ислам, жамаӀатехь хилча бен декъала хуьлуш вац стаг. ЖамаӀат иза муьлхарг ю? Ахьлу-сунна вал-жамаӀа. Аьлчи Къуръан, суннат, асхьабаш. Цара лелийна долу хӀума дуй, эцунна тӀе а хӀоьттина лелаш ерг ю и жамаӀат. Иштта лелаш йолу эцу жамаӀатах дӀа а хаьдда, цхьа кхин бидӀаташ леладан хьо волалой, хьо ислам динах дӀахаьддарг ву. Аьлчи я, лагах урс хьаькхна, хьайн шурлуш болу етт муха буьйр барахь. Эцу кепара хӀума дуй, хьой-хьой вер санна хӀума дуй жамаӀатах дӀахадар. قال يحيى ابن آدم, цо боху: أراد برقبة الإسلام, исламан лаг боху иза, عقد الإسلام, ша ислам динехь бина болу барт бу боху дуй боху. Аьлчи цо шахӀадат далош, ша ислам динехь барт бина, ша бусалба ву, хӀара бусалба дин ша лелор ду, хӀара дӀахӀотто гӀерташ ша къа а хьоьгур ду, хӀокхунна чохь дерг ша лелор ду, доцург ша лелор дац аьлла, цо барт бу бина и шахӀадат далочу хенахь. Амма юханехьа цигара ара а ваьлла, тӀе хӀумаш детташ тӀера дӀа а дохуш и леллехьа, тӀаккха цо ислам динца бина болу барт цу кепара бохош бу. ومعنى مفارقة الجماعة, жамаӀатах дӀахеда бохург маьӀна ду, боху, ترك السنة, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат Ӏаддитар, واتباع البدعة, бидӀатан тӀаьхьавазар, вай хӀинца ма-дийццара. Нагахь санна цхьаъ валахь, жамаӀатах дӀахаьдда бохург, иза ислам динна чохь доцуш долу хӀумаш леладар ду. Ислам дин чохь доцуш долу хӀума леладар ду, суннат Ӏаддитар, иза бидӀаташ леладар ду. Нагахь санна бидӀат леладеш цхьаъ валахь, иза хила йиш йолуш вац суннатехь. Вайна ма хаъара, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ХӀора бидӀат иза тилавалар ду, хӀора тилавалар иза жоьжахати чохь ду. Ткъа хӀора كل محدثة بدعة, ткъа хӀора керла хӀума, хӀара дича мела хуьлуш ду бохуш долу хӀума, иза бидӀат ду, нагахь санна и цуьнан бух бацахь Къуръан чохь я суннатехь. Цундела муьлхха Ӏамал, муьлхха вирд, муьлхха тӀарикъат, муьлхха хӀума хуьлийла иза, и цуьнан хила безаш бу шен бух Къуръан чуьра, суннат чуьра, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара, радияллаху Ӏанхум. Цигахь и дац, цо лелош дерг бидӀат ду, и бидӀат жоьжахати чохь ду. Аьлча и бидӀат лелош волу стаг жоьжахати чохь ву. Мела хуьлуш бу нагахь санна Дала бохучу кепара Делан дуьхьа далахь хӀума. Цундела боху Дала: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царна дина ма дацара омар, цара Ӏибадат данне бен АллахӀана, مخلصين, доггах а АллахӀан дуьхьа, له الدين, цуьнан динехь. Цу кепара гойту еш йолу Ӏамалан бехкам шиъ хила беза, Делан дуьхьа, Дала бохучу кепара ислам динехь, суннатехь. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.